Håfa Adai Todus Chamorros. Maila' hålom ya ta kuentos na dos, ta kuentos Chamoru na dos. I na'ån-hu sa' si Cecilia Mafaling Guevara Eustaquio. Maila' ya ta kuentos Chamoru un råtu, ha? Hello, everyone. My name is Cecilia Mafaling Guevara Eustaquio. Let's speak the Chamorro language of Guam. Kana' ha chetnudan hu nigap gi fi'on i saddok. Kana' ha chetnudan hu nigap gi fi'on i saddok. I almost got injured yesterday near the river. Kana' ha chetnudan hu nigap gi fi'on i saddok. Kana' ha målok i patås-hu. Kana' ha målok i patås-hu. I almost broke my foot. Kana' ha målok i patås-hu. Bai hu malak i mediku sa' puti i patås-hu. Bai hu malak i mediku sa' puti i patås-hu. I am going to the doctor because my foot hurts. Bai hu malak i mediku sa' puti i patås-hu. Siña ha apling i patås-hu. Siña ha apling i patås-hu. My foot might be sprained. Siña ha apling i patås-hu. Ilek-ña i mediku maolek ha' i patås-hu. Ilek-ña i mediku maolek ha' i patås-hu. The doctor said my foot is fine. Ilek-ña i mediku maolek ha' i patås-hu. Si Yu'os ma'åse' hamyo todus ni mañegga' på'go. Pues esta ki otro biåhi, ah? Adios todus. Thank you all for watching me today. So until next time, adios.